E schéine gudden Owend. Hei ass d'Emissioun vum éischten November 2015. D'Journée commémorative an der Gemeng Steesel ass eisen éischte Beitrag. Gudden Owend um Virowend op der vun der Journée de commémoration nationale elo hei dëse Monument aux morts seenen an och deene gedenken an och Merci soen, déi fir eis Fräiheet am leschte Weltkrich hiert Liewe gelooss hunn hei aus eiser Gemeng, och elo hei besonnesch vu Steesel. Hinne wëlle mer dann e besonnesch haut den Owend e Gebiet widmen an och den Herrgott bieden, datt hien hinnen a sengem Räich seng Freed a seng Fridden elo soll schenken. Looss mer bieden, Herrgott, mir si frou an dankbar, well s du de Mënsch deelhuele liss an dengem Geescht. fir och aus dem Räichtum vun deenen onbegrenzte Méiglechkeeten ëmmer Neies ze schafen. Kuck an dëser Stonn op eis erof a bereet däi Seegen aus iwwert dëst Monument, duerch dat mir all déi wëllen éieren, déi am leschte Weltkrich mam Liewe bezuelt hunn, fir Troun an Heemecht, Kierch a Glawe, Fridden a Fräiheet, a maach du si elo glécklech duerch däin Erbaarmen am éiwege Liewen, duerch Jesus Christus, eisen Här. Amen. Rouh am Fridden. Amen. Sou, da wëlle mer elo hei zu Heeschdref virum Monument aux Morts nach eng Kéier dat selwecht Gebiet maachen, dat schonn de Fall war zu Steesel. Hei erënnere mer eis dann och un déi vun Heeschdref, déi hir Nimm hei och geschriwwe stinn, déi och am leschte Weltkrich fir eis Heemecht hiert Liewe gelooss hunn. Loosse mer och bieden zum Herrgott, datt hien hinne fir hiren Asaz vum Liewen och déi éiweg Freed bei sech schenkt. Herrgott, mir si frou an dankbar, well s du de Mënsch deelhuele lisst un dengem Geescht, fir aus dem Räichtum vun den onbegrenzte Méiglechkeeten ëmmer Neies ze schafen. Kuck an dëser Stonn op eis hei allegueren erof, breet däi Seegen aus iwwert dëst Monument, duerch dat mir all déi wëllen éieren hei vun Heeschdref, déi am leschte Weltkrich dat mam Liewe bezuelt hunn fir hiren Asaz, fir hiren Asaz fir Fridden an och Fräiheet. Maach du si lo glécklech duerch däin Erbaarmen am éiwege Liewen, duerch eiser Här Jesus Christus, dee mat dir lieft elo fir ëmmer an éiweg. Seenen dann dëst Monument Gott de Papp, Gott de Sohn, Gott den Heilege Geescht. Amen. Rout a Fridden. Amen. Ëm déi selwecht Zäit all Joer gi mer zesummegeruff, invitéiert fir déi Commémoration nationale do matzemaachen. Déi, wou bei deeër Geleeënheet gi mer erënnert un d'Atrocitéiten, déi 40, 45 stattfonnt hunn, erënnert fir déi Generatioun, déi net vill wëssen, net vill dovu matkritt hunn, hunn dat, wëssen dat vun hiren Elteren, vun hirer Famill. Et sinn der och nach derbäi, déi dat selwer erlieft hunn. A ganz besonnesch géinge mer haut gedenken deenen, déi gezwonge gi sinn, an den Zweete Weltkrich do eranzegoen, an d'preisesch Uniform gezwonge gi sinn, onfräiwëlleg, fir un deem bluddege Krich do deelzehuelen, dee sënnlos war. Mee dat ass awer esou, a mir géingen och haut un déi denken an eis Sympathie ausdrécken un d'Affer alleguere vun deem Krich, an dat sinn der ganz vill, déi hanne bliwwe sinn. Ech denke ganz besonnesch un déi Enrôlés de force, et sinn der net méi, et sinn der scho vill méi fort, net méi ënner eis ewéi déi, déi do sinn. Ech denke ganz besonnesch un déi, déi mer elo an der rezenter Vergaangenheet geéiert hu fir hir 90 Joer, dat ass ganz besonnesch och de Pleimlings Théo, Fernand Loutsch, René Marson a Paul Egner, an hinne vun hei aus allegueren nach eng gutt Zukunft an dass se nach laang kënnen ënner eis sinn an dass mer se nach oft begéinen, dass mer nach oft mat hinne kënnen e Gebuertsdag feieren, wéi dat elo an der Vergaangenheet war. Dat ass eng offiziell Feier, déi mer haut hei hunn. Mir hunn awer och nach am Laf vum Joer nach aner Feieren, déi organiséiert gi vun den Enrôlés de force, wéi bei zum Beispill bei Geleeënheet vun der Generalversammlung ass och ëmmer eng Gedenkfeier, fir den Affer vu 4045 ze gedenken. An dat hofft mer, dass dat esou virugeet. Der wësst och, dass mer hei um Niveau vun der Gemeng e Comité du souvenir kreéiert hunn, dee sollt fréi oder spéit eng Kéier d'Roll, d'Missioun vun den Enrôlés de force weiderféieren. Der wësst, dass mer och do vill Manifestatioune maachen, fir ëmmer erëm nees un déi Atrocitéite vu 40, 45 ze erënneren, an deem Sënn, dass esou eppes sech net méi sollt widderhuelen. An dat maache mer och ëmmer mat deem gréisste Succès. Mer hunn do, stoussen do och ëmmer op den Interesse vu ville Leit, déi do matmaachen. Wëll ech elo nëmme just soen. Erënneren, dass mer dëst Joer eng Rees an d'Normandie gemaach haten, mat engem ganz groussen Erfolleg, déi ganz gutt verlaf ass, wou mer eis konnten iwwerzeegen, wou dat Gebitt ass a wéi geféierlech dass dat Gebitt war, wou de Fridden hei an, vun do aus de Fridden hei an Europa ausgaangen ass, wou d'Alliéiert gelant sinn, déi ganz, och nees ganz déi Natiounen, déi bedeelegt waren, d'Amerikaner, d'Kanadier, d'Englänner an d'Fransousen, déi och do ganz, wou ganz vill Affer waren, wou vill, vill jonk Zaldoten hiert Liewe gelooss hunn. An Dir hutt de Mueren mat Här Paschtouer mat den Owend do schonn dorun erënnert, Leit, déi nach hiert ganzt Liewe viru sech haten, déi do hiert Liewe gelooss hunn. An dat ass wierklech Bedauerlech gewiescht. Mer hunn do zum Beispill, fir et nëmmen ee Site do ze nennen, zu Colleville, wou Kierfecht ass, wou 10.000 jonk Borschte leien, déi hiert Liewe bei där geféierlecher Landung 19, den 6 Juni 1944 do net iwwerlieft hunn. D'Kulturkommissioun an Zesummenaarbecht mat dem Schäfferot hunn op e klengen Dagesausfluch op Mons invitéiert. Mons ass d'Kulturhaaptstad 2015. Och schonn de Vincent van Gogh huet do eng Zäit laang gelieft. Hie war als Paschtouer täteg an huet do seng éischt Molversich gemaach. Awer elo rëm zréck op dee flotten Dagesausfluch. D'Thea Peschon hat an der Galerie am Duerf ausgestallt an de Steeseler Fernseh war sech déi Ausstellung ukucken. It's a little bit funny this feeling inside I'm not one of those who can easily hide I don't have much money boy if I did I'd buy a big house where we both could live. Molen ass meng grouss Passioun. Ech hat mäi Liewe laang keng Zäit derfir, mä déi lescht 20 Joer hunn ech mech dann dru ginn. Ech sinn a vill Course gaangen. Ech war an der Summerakademie an do hunn ech mech un den Acryl ginn an et ass dat, wat mer am meeschte Spaass mécht. Och Faarwe mëschen ass meng grouss Passioun. Ech schaffe ganz vill mat Naturmaterialen, wéi Pabeier, Lieder, Seid an och Buedem, Äschen. An esouguer den Eisestëbs aus der Garage huelen ech mat bäi fir schéin Strukturen ze kréien. An da loossen ech menge Iddien a menge Fantasie fräie Laf. Ech molen och aus dem Bauch eraus. Et ass elo net, datt ech iergend e bestëmmte Schema hunn fir e Bild ze molen. Et entsteet einfach esou vun der Mëtt eraus. Verschaffen ech et dann, bis ech ganz zefridde sinn dermat a bis ech och hoffen, dass et deenen aner Leit och gefält. Et ass elo scho fir d'zweet, wou ech hei zu Steesel ausstellen. Ech war vir 4 Joer schonn eng Kéier hei. Ech hunn zu Ierpeldeng am Schlass ausgestallt, zu Dikrech am Kulturhaus an ech maachen och ëmmer mat zu Lellgen. D'Concoursen hunn ech schonn e puer Präisser gewonnen. An ech hunn dëtt Jar, wat mer vill Freed gemaach huet, de Grand Prix de Thionville kritt beim Centre Européen de la Culture. Do hunn ech dee gewonn. An ech hat och d'Chance fir e Bild mat a Japan ze schécken. Do hunn ech de Prix d'Excellence kritt vun deem Bild. An dat motivéiert jo natierlech ganz vill. Mécht engem jo Freed, wann engem seng Saachen unerkannt ginn, dat ass jo mol ganz sécher. If I was a sculptor, but then again, no Or a man who makes potions in a travelling show I know it's not much, but it's the best I can do My gift is my song and this one's for you And you can tell everybody that this is your song It may be quite simple, but now that it's done. D'Madame Anne Müller konnt zu Heeschdref am Altersheim hir 95 Joer bei beschter Gesondheet feieren. Dir Dammen an Dir Hären vun der Famill, Dir Hären Direkteren, Här Dechen, léif Schwësteren, Vertriederin vum vun der AWP-Ras, Här Schäffen, Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen, mir hunn haut eng aussergewéinlech Geleeënheet hei zu Heeschdref fir e ganz héije Gebuertsdag ze feieren, an zwar gëschter viru 95, viru 95 Joer ass d'Madame Müller op d'Welt komm. Dat war e glécklechen Dag fir Iech a fir d'ganz Famill. Dir sidd am Éislek gebuer? Nee, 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 zu Béiwen op der Atert. Zu Béiwen op der Atert, ok. Da wësse mer dat och elo emol. Béiwen op der Atert war bei der schéiner Gemeng, déi och haut ganz schéin ass. Voilà, Dir sidd och scho bal 10 Joer hei am Haus. Voilà, Dir hat och net ëmmer relativ einfacht, net ëmmer en einfacht Liewen. Är Mamm ass gestuerwen, wéi Der ganz jonk nach waart. Dir sidd dann dunn och bei Är Cousine komm, déi awer Iech och scho ganz fréi vill Franséisch geléiert huet. Déi huet Iech vill Franséisch geléiert. Ärem Papp seng Cousine. Du bass franséisch geléiert ginn. Du bass franséisch geléiert ginn. Nach keng 4 Joer, an du sinn ech bei eng Cousine komm vu mengem Papp, bei Virton. An do an deem Duerf hu se nach Lëtzebuergesch geschwat, ma déi. Sou, lo kommt Dir hei an dann haalt Dir d'Ried an ech kommen duerno. Déi Tatta, déi hat hiren Housen fir mech Lëtzebuergesch ze léieren, Franséisch ze léieren. An du sinn ech an d'Epicerie, dee Mann huet nach ëmmer Lëtzebuergesch mat mer geschwat. An dann wäert ech jo Frou gewiescht sinn, ne? An dann huet e mer Kamellen an d'Täsch gestach an dann huet e gesot, Wann s de lo dorawer kéims, maach, dass de nit sees, datt mer Welsch geschwat hunn. La fenêtre, hein? La fenêtre est ouverte. Ja. Bon. An du war ech, war e eng Kéier mat mengem, mat mir heem. Voilà, ech stellen Iech elo Froen an dann äntwert Dir. Dat geet jo ganz einfach. Du hätt ech gären een Nuechtnappech gehat an ech hunn dat Wuert Nuechtnappech nit méi op Lëtzebuergesch fonnt. Du hunn ech gesot, ech hätt gären ee Mouchoir. An du war mäi Papp erféiert. Du huet mäi Papp gesot, Dat geet dach nit, datt meng Kanner op eemol nit méi kënne matenee schwätzen, net? An du huet e mech nemméi laang do gelooss. An du huet mäi Papp sech erëm fir d'zweet bestuet, du ware mer erëm all zesummen. Très bien. An dann zielt eis och nach eppes vum Krich. Zielt eis och nach eppes vum Krich. Vum Krich? Ah jo, ma jo, mir waren ëmgesidelt an wéi mir waren du lagerfräi an Nidderschlesien. An du wéi d'Russen erugeréckelt sinn, du si mer evakuéiert ginn. A mir haten eng Adress vu Lëtzebuerger, déi op engem Dominium waren. An du sinn ech mat eiser Mamm mam Schlitt, si mir 14 Deeg am Schnéi, awer et muss ee soen, wann do ass et méi een Dat ass kee Séiklima, dat ass méi dréche kal. Dat gëtt een. An du ware mer 14 Deeg mat franséisch Prisonéier ënnerwee. An du war jo, déi meescht Leit ware fort oder soute fort gewiescht. An dann hu mer an der Scheiere geschlof. An eng Kéier wollten se mech ewer e bësse besser logéieren. Du war ech an engem Stall, lo wäert der laachen, an an deem Kéistall, do war esou ee Véiereck an do war eng Geess dran. An elo d'Jonge wollten déi Geess eraushuelen an du huet d'Fra aus dem Haus gewiert, fir déi Geess misst do bleiwen. An da soen ech alt dack, ech kann iwwerall schlofen, ech hu scho bei enger Geess geschlof. Gutt, bon, Dir hat An du och. si mer vun de Russe liberéiert ginn. Lift. Du si mer vun de Russe liberéiert ginn. Jo, jo. Ech giff dann am Numm vun der ganzer Maredoc, vun all eise Bewunner an och vum ganze Personal Iech all Guddes fir Är 95 Joer wënschen. All Guddes, eng gutt Gesondheet a mir hoffen alleguer, dass mir Iech dann och kënne feiere wann Der Är 100 Joer kritt an dass et Iech och weider nach gutt bei eis wäert gefalen. Kucke mer dat Bescht ze maachen. Iech alleguer Merci, dass Der komm sidd, och dem Här Buergermeeschter, dem Här Schäffen och Merci fir de Besuch an och d'Vertrieder vun der Gemeng, d'Amiperas an och Syndicat d'initiative, déi ëmmer bei dëse Geleeënheete bei eis op Besuch kommen, wann eis Leit dann e ronne Gebuertsdag feieren. Merci alleguer an da kënne mer elo zesumme prosten. Dann drénks elo, genau. Gi mer lo nach eng Kéier an de Kultursall op Steesel, wou mer eng zweete Kéier an de Concert vun der Militärmusik eralauschteren. You make me feel so young. You make me feel like spring has sprung And every time I see you grin I'm such a happy individual The moment that you speak I want to go play hide and seek I want to go and bounce the moon Just like a toy balloon You and I are just like a couple of dogs Running across the meadow Picking up lots of forget-me-nots You make me feel so young You make me feel there are songs to be sung Bells to be rung And a wonderful fling to be flung And even when I'm old and grey I believe the way I do today Because you make me feel so young You make me feel so young You make me feel like spring has sprung And every time I see you grin I'm such a happy individual The moment that you speak I want to go play hide and seek I want to go and bounce the moon Just like a toy balloon You and I are just like a couple of dogs Running across the meadow Picking up lots of forget-me-nots You make me feel so young You make me feel there are songs to be sung Bells to be rung And a wonderful fling to be flung Even when I'm old and grey I'm gonna feel the way I do today 'Cause you make me feel so 'Cause you make me feel so 'Cause you make me feel so young. Dat war d'Emissioun vum éischten November. Mir gesinn eis de 15 erëm. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.